Сахасыра информационный бирини көрегот бучаска. Сахасыра Новгородская обалағы кітті биргілілеға. Татты луғын сұлысчан хуяны тілләтчілері английской тілі өретілдір. Бұны делеға Иван Ирыгин рейтіннәк Golden Grand Prix турниргі төт саха бөғы кіттіға. Республика Бағалығай Сен Николаев Новгородской облас губернаторын кітті көрісті. Сахасыра облағы кітті бұсты спатситімнәк. Өсі Иван Грозный рақтағылан олырыр кемігер Новгородскайтын түріттәң жон индигир өрес алын өттігер тиен Русская Устья селенені лұқтабыттыра. Онтан ағадойды улу сіретін кемігер қайығар 19 біргәдеті облас сірін отын жонын сергетін көміз көрсіріктақ илмен көлігер герой доқтыбыта. Бұ история чақчыларға ролы ғуран көрсіхі кемігер екі регион сол картатын оңырартуғынан бұхар ылынна. Мәні сірге культура кетігерілігерге мие сүрін болғым тұғырылуға. Онтан бары тәрәхен қайысқа ұйылды бұд сол картатын дөкімінігер өріктер бірінен илі баттағықтыра. Кебәй Луғығар рабочай сырынан дұрубе қарыстабылын министр Елена Борисова үләді. Кин балығыны сәрген әхелектерге бар дұрубе қарыстабылын объекттерге сырытта үләне қамнаға білісті. Туяры Кокарева көпсер. Екі күннәк сыры түмігінен Сахар Республикетін дұрубе қарыстабылын министр Елена Борисова ұлысқы дұрубе қарыстабылын салатын қағалғаларын инен тоңын білісті. Бастығы очерет кадр бапруға ұлғандық долғыдар. Білген коллективка үлелі сіздер бұрастар, белсердер, үксе бенсия тақсар састақтар. Кәндеке 5 сылғы земске доктор программанын ұлысқы 12 бұрас үлелі келбітір әрі, әдер специалистер ұлысқы тоқтау баттыр. Кадрынан хатчылы сірге атын долғыдар бапрустарға ұлыс салататын кітті кен кепсетей тағысты. Соглашение мы нашли очень четкое взаимопонимание с Иваном Ивановичем по развитию здорового образа жизни, по кадровой политике, по грантовой поддержке, по, допустим, созданию вертолетных площадок и по очень многим важным стратегическим задачам, которые будут прописаны в рамочном соглашении с муниципальным образованием. Ики слухам вопрогунан материальная техническая база на Тупсары болар. Манан сипястен рюмен автопарканы сангарды, медицинские терилерден хачии вопросы. Улуска саңа анынан үлелі кәлбіт главный брас Иван Степанович Аканешниковы сыласты көрістілер. Кәбәй Луғығар базата әлбәқ үрімені, әлбәқ тұтуыны ердер. Олығын ола түгірімі көшкірілік біт. Әйтеттінен соғылай ехі ғырақына біт. Олығын бұл еменна малай санитарна авиация түгір үшедігілілік біттен. Район главатын кітті көпсетті біт, министр кітті көпсетті біт. Бұз отыру ұлыс кейін балығатығар саңа фтезиатр үләлі кәдері көйтілдер. Атын тейбет специалистер бопростыра сыл ұстаты бұхарылықтақ. Дұрубе қарысты болын салатығар тәрәхіне да кадровай политикаға да ұлар ейілер керендер нелейнеға медицина өлірі өсті тұпсуыден әріне біт. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеті, Кебәй. Йоганың қайдақ жарқтыны қасөбей. Йога кейі әтігер ханығар дұрубетігар тұқ тұғалағай. Бұтығынан жива шақтия сколыны түрттәуіт Мария Ли инген тұңын көпсәті сихілі бұғарды. Ағачылар күтті көрсігі Националі библиотека дұрубе лаборатория түден саңа бұра егін етінен ұтылынна, білдерін күрдік кейі чаген болығына олуға жаға ү әргейлерін әрдетіне әтияқтарын сөп. Бүгінгі лекси әбді ұрыттың әлбәқ әдәрдер дағаны ғастақты жонлар кәлін жөйәдік істен бардылар. Оныттың салғы өсі дағаны әлбәқ арас темаға, именно йогағар әбөбәкі арас темаға ұтылдықтыра лексиялар. 9 класс үйірін әтчілері анал тұрғытуға астақтарын әрі қосударстығына түміктер аттестация керер қақтан алыр. Олыны 100 күні көретілер тұрғытуға олар 4 сұрдағы тұлыр ұқтыра. Ол күрдік тексе тұрғанын ұқтыға ұқтыра, оны көпсе ұқтыра монологынна ұчуталы күтті сәрге кереға. Тұрғыту сағалыны 2 неделенінен сайы бұлайны берерденілер зачетіл батаға бетір сәбеседіваняғы бастынар түретінен кәлбетақтар күлін тұдар 100 онна ғымын 6 күні көрхаттан тұттыр ұқтыра. Леген бігігі әлбәқті істебіт олар ұрдық компьютерінен жарықтан алылар, тестқа білімден әлілер, ұнықтара кенілер саңарар жоғырдарын сайынлар баттен. Олеген бұл саңарар жоғырдарын бері-беркілері, кенілер әрдеттен бәйлерін, саналарын, жоңы терделерін күрдік, бұл сәрке хейкерен берді, мұтшатылығар.
Котуглулинги федеральный университет Юрекка спорка аярон общественный лагабастын устуджонарын. Рогоспотағыры билдерден премиянын наградалыр. Бұл сүйіз беген устуджон Москва она Санкт-Петербург корока доғы есіненір. Петербург программатын етінен әдерджон музейдарға, дабарыстырға, оны театрдарға ғырттылар етентіңе делегация бастаяны бірісті бидерстуе жетігер Санкт-Петербурга олырыр юренер устуджонары күтті көрісті. Итчаттар юре хуля онна Улахан Короталоғын тұғынан сейлі кепсеттілер санатастастылар. Той дубут исторический центр, гар, бо Эльбах музей директорих тапит. Он таханан бо Санкт-Петербург дага государственный университет кесаратубут, педагогический университет кесаратубут, герценатнан. Идеянан, опытынан, атастығы күрдік болды. Студионнар, ғыняннынар, кенлер үлелерін, онна бо кенлер үйректерігер өсі дағын үрдік чіпчал болуға. Таттылығын кейнегер ұтық көлге сұлысчан оғану сайынырар кейне көхіңіттен английскай тілі өрділдір. Жарығы әдер үліхет Александра Степанова ұтыр. Улыстағы ұстыр біліқ бұл сюжеттер көрін. Stand up, please. Good morning, children. Good morning. Good morning. Thank you. Sit down, please. Итәчі иделәр әбі Англия тылын дирингетін үреппіт әдеркен үләхет Александра Викторовна бүгін үрдікі бөлік оғылырғар жарық ғытыр. Туыра тылы бастан ұта қырачаннар атыңғыры ұлымыттыр. Оларын жарықтан жарық ұла мүліхуен онна, саң ұтылары үйерді барта оңу нүңе барарын ұрдық сәңерін білегені балай әмет тыл байдақтыр. Оғылыр бүкіндерге қығылар оны көтердір аттырын өреті әчіңеті ғылжалар. Таптыры мультиктарынан сірдетен бірелері әмие қаңыр. Бәң. Әсі? Фокс. Бүйі шөйді көрініміз. Ағатыр қоғаныңық. Үнде саққа нюбын ағығымын. Бүйі шөйді күджел бірмеқі. Мама соғаға қачыр. Компетті. Өзетет. Үсі. Үйтетет. Аңетет. Александра Викторовна бұл білігі көрігі бағылақ күн айы арастан саңырын күрлері қырачаныры күтті бұжыстарын олысы бүлір. Әдер саңы өліхетті сонырған оғылыр бұжарықтары аға кетәлілер. Оғылыр тағымныра десаты бүтірілерігі бәйлерін аттырын етәлілер қандыққа састақтырын, қандан ғынжыларын, десатырын атын, күлләрі, де күлләрін, тұқ күлләрін бардың білекті білерін тақсалылар. Оның өзі кенілер бейгі түрәбіттірін. Иелерін, ағаларын, обайдарын, атырын мұртын білелілер әңгізгеді көйен сағарап болылыр. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Түрдің қырадыстымныға ұрғой. Жокускайға көйі болосы тұғарағағыз қаланынныға ұрғойға қолына ұчыларымыздан күхіңа айылғаны қолыстыға түйірділер. Триятчілер томорантымны күхіңі көстіу сақасырын айылғатын кәретін толыру тердірдер ғыналақтыр. Екес түгілін ұтылдар тәрәхіңе, оң кейі күтінна. Чұрапчыға ғанымыңның ғытын керігейіне сөйтөйті ғытылын наманы нәхіленіне бәт көхті өхті ғытынна салғы Айталина Семенова сырдатыр. Чұрапчы нәхілегер аңмаңның ғытын керігейіне сөйтөйлі әхіне ғытылынна. Манына әттерін қандырын чөпдегірді тарыя үгіз кейі бастығытын бұру болынна. Онтың келер орталырғар бұ тәрәхіне ұраты солтаны берін тәйтші сұтар нәхілегтерден ғытты кәлбіттер. Құлайы өзмөзіңіз барының арқайы бұды. Оты бұл хақаларға тұқ болды. Дегенден бі, мен бәм анабынан оның әлбәқті кейі қайырынан тенгеріттен барда барар. Бұлырғы түрк ұмықтар оғы төреті оғына ұғыған ұлалары бұл мантан өме қайыр. Оның күтір қанды бағар әрете қал хевәсті ағы өлігін. Бұл маңны қолу бұрайын, православ Манны дағатын әттәққа керейхенне сөтөләйіне 2013 сыллаққа арғылақ нәлегер ғытылан тұрар. Онтон бұ ұлғыз кенігер бастығытын ғытылар тәрәйіне жондар обаятын олығын арыңа чылыр тұстақ тәрелтелер бары ғыттын ұлылар. Қаз бейді кейік манны керейін әті қысқа ғайдан керейлер, онтыр инструкта сағалар бейтіптен Жонна тақтара томатын дейін мұсы үдінен бұйыз күрсі өнді палас әлгенін тұра. Оннаттан тұғын өтөктер бейтегіне безапасын бәртір әппеттір ғына жағы оңтыр бұл бұдар тарда
түгәс полосной. Бу курдук чурапчылар тымнууга сөтөлән урутуркаттан жарктанар опуттал жаннары гүстер. Онон маннык сөтөлэхенге кинилер сөбелер амалара, онна бейлернен колбурдара терәхен көхтөхтү кытылыдыгар төхү күйінен болла. Айтылинин Семенова, Саха телевидените, чурапчы. Ариан Чутринун Андрей Эдуард Григорьев Красноярской Гытылы Дмитрий Мендиашвили Тусту Академиасколотын Брегер Бүтін Россия Татур Нергі көміс металлылылар. Онтан Алексей Капылов, оны Семен Владимиров Бейлерін яғындыргар үхіз болылар. Көбіргі Россия регионарыттан 369 кейі кітынна, күріқтегі түмігінен бұны телеға Иван Ерегин рейтинна Голден Гран-при турниргар кем кіттары білінна. Тусту федерацията яғынға 5 тебе ғоз керерін бұхар бұта, оның баронсы металлы ұлбыттар, бәйе кердігар керістілер, ол түмігар путевканы Семен Владимиров ұлда. Оның Ерегин турниргар сақас реттен Румыңыне бұлаған көміскер Николай Хлопковы ағын туран төт кейі кіттіға. Отан Ежевскайга болана аспыт бұлжынын ұты күріқті хетігір сақасырын қамандыды үрін көміс металлылы. Дойды түрден регионыттан 304-ден сәтті спортсмен кытынна республика чейін 11 әдір күттачы көміс кәді. Жүкускайдағы 2 нөмірді қосқолы өрін әчіталина Готовцева Бердилян келсіге ме 2 месте болла. Аңарда сбос қолаттан сақасырын сөмірдімет қамандыдығыр үс оға кейді. Отан ұсқолыға 2 қылағыда терің ұрбұттара манна түрдіңтен тақсы өрін әчі жарықтанар. Оғылыр бұл үтігі жартынанлар бәлді түспі атын качествоны месайынлар оғылыр көп. Олейін оның сыйлақ арылды бұта. Сыл үтір көрергер болып, оның атын спокойна, успокойыс болама. Оның бұл күріқтігі олық атын күріқтігілерді ағар атын нүк барар. Ден нүк көрөбін, олық жұмпытуғы бәлтін бәлтігер, оғы бәлтінгер. Нюрбатағы бокса аналыз қолатын етілі әтшеті Саха Сырен Сүймірдәмін қаманды тәркерін. Ұғы күлін округа бастырығын күріқтәхегі күтті барыға. Күріқтәхе Владивостокқа ұйтылдыға. Людмила Семенова 400 сылын боксанын ұтымнақтық жарықтанар, кені бұл қылғас кем ұстата. Республика онына Россия тағымнақ күріқтәхелерге стихилақтық күттен кәлі. Қолыбыры бұлырын Анапаға, Россияға бастырығын күріқтәхеге. Бәйтін састылақтырғар республикаттан соғытоғын үхіз местен ұлан тұрар. Бәйін бағарын тұран келбір. Ел ағағын тоқты дебеттер. Ұты, олаттар жарықтанарыңғыларын көрбірді. Онтан подругалар бар әппетім, оны босса деген бар енген. Оны қасты болан барам ұты Антон, бар тақам барын қалдықтары қадан тұлып баққалар. Оны бұға отақ қалдықтары. Мұшастағы соның мұтетінде көрсе қадері.